Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 21, a neu 29 pan 33 ciang. Tua khit ciangin amah in amaute kiangah gentehna khat a gen in ah, theikung le singkung khempeuh na en un. A tehnote hong sel ciangin khuakhal hun nai ta hi cih note in na thei uh hi. Tua mah bangin hih nate a pianna na muh uh ciangin Pasian gam hong nai ta hi ci-in na thei ta un. Ken a man takpi kong gen in ah, hih khang mite a bei ma-in hih thu khempeuh hong piang ding hi. Vantung le leitung a mangthang zongin ka kammalte a mangthang ngei kei ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.